Dasar radio bodoh. Apa kau tidak tahu aku lagi ingin mendengarkan kabar hari ini? Atau lagu-lagu perjuangan yang membuat dadaku gemetar? Padamu negeri, kami berjanji. Padamu negeri, kami berbakti. Ya, lagu itu yang mengingatkanku dengan masa-masa perjuanganku dulu. Aku dan teman-temanku yang berjuang mati-matian untuk mempertahankan negeri ini dari penjajah. Aku ingat betul, aku dan teman-teman menyusun strategi untuk menggempur pos pertahanan musuh. Salah satu dari kami mati oleh senjata musuh. Sedangkan kami hanya memakai alat seadanya sampai di titik suara menggema. Merdeka! Merdeka! Republik Indonesia telah berdiri. The Republic of Indonesia has been proclaimed. Indonesia merdeka! Indonesia merdeka! Sri, sediakan makanan untuk tamu kita yang datang jauh-jauh cuman hanya untuk mendengarkan ceritaku ini. Kalian mau minum apa? Kopi? Sri, jangan lupa kopinya dengan takaran 21. 2 sendok kopi, 1 sendok gula. Ya, kau taruh saja di atas meja. Ayolah diminum dan dimakan. Maaf, aku dan Sri hanya bisa menyuguhkan makanan seadanya. Tadi sampai mana? Oh, kata merdeka. Kalau dipikir-pikir, apa bedanya dulu sama sekarang? Aku rasa yang membedakan dulu, kami rela mati untuk negeri ini. Sedangkan kalau sekarang, banyak yang berteriak merdeka hanya sebatas kata-kata saja.